Njani mzoka tata emanzini? Mawethu namapha ndiza ngomba maninijonga futhi lahlekelwe zinkomo pha kwami. Sithe xa sihamba safumana isibazithi yiyo loo nto ke ngoku ndize apha kudade emanzini bafumaneke iinkomo zam. Dade emanzini abantu andibobani andiceba uyabasola. Mandiphinde ngicacise, ndibone uMagubane noonyana bakhe ababini abathathu phofu. Abantu sithetha ngaba nongathi abekho walapha kanti ithina le nto na? Tyhini madoda? Kanti kweli lizwe lam abukapheli nangoku ubuqhophololo? Tyhini, pisani nawe duma nenkunzi, hambani nilanda abantu mani. Kutheni apha ndaqhelwa? Hayi. Dade emanzini. Dade emanzini. Dade emanzini naba ke ndibuye nabo ndlovukazi. Naba. Tyhini Magubane ke? Kutheni ku? Yabona la makhwenkanyana apha akathulanga nezigqoko lapha kwam. Akahloniphi tu. Andisona sonzo ukuthi abasenzile. Kwaku madoda. Ba uMagubane sikumema apha kule ntlanganiso malunga nesenzo kuthiwa usenzile lapha esizweni sakwadadamanzi. Ngoku ke ngoku uze lapha nje uzobala ungqina and kwaye uhlomule kule ntetha sithetha ngayo apho komkhulu. Dade emanzini. Nkosi yam ndifuna uzibuzela abantu ukuba uMagubane uba ngaba senzeni. Nkosi yam. Lo tata lo ufika lapha nombiko uba uthathelwe inkomo. Kuvakala ukuba nguwe kunye nonyana bakho bobathathu kunjalo nje. Udlamini nguthi bekungo zakho. Mamela ke mfokabawo, yabona le nto uyiqalayo imfazwe kwaye ube nawo amandla okuyimela and uba ndina apha kuwo. Hayi madoda ngeke nihlale phansi. Ukomkhulu apha madoda. Ukomkhulu apha nihlale phansi. Sizocela uba uMagubane ake aphume kancinci sizothetha nonyana bakhe. Hayi ngeke. Angeke makhulu, hayi. Sizomela ngubani apha? Ethini le koMagubane apha? Ekwathini uthini komkhulu? Uthini? Emadoda lamakhwenkwe makasonde lapha ngaphambili enkundleni ngoku. Makayuma pha ecaleni. Sukuma madoda kumele kuqaleni ngobeka masela. Mabeze na. Emothini. Impika badala yindaba kaMthilili lo mntanana sabangana madoda. Ngabanebile nyani? Hayi sebaba. Iyanimangaza kale nento eniyithethayo. Kuba kuzonyanzeleka ndinijezise. Nkosi yam uqiniseke xa uthatha uhlangene. Thina siyazi into okuthethwa ngayo nje. Nizawuhlakula makwedini mani. Ayenziwe into enje wepha esizweni sami. Gijima uthatha into yami phandle ilungisela amakhwenkwe mani. Yes. Tyhini madoda. Ngiyavuma. Tyhini madoda? Ayavuma la makhwenkwe. Kanibize ngapha uMagubane mani aze lapha kum. Yebo tyhini mani. Ba uMagubane ayavuma la makhwenkwe la ezinto ezi uba zizithathile inkomo.
Ngoku ke ngoku bawo ndiyakuxosha kwesinye isizwe sadadanzima uzohamba la ndikunika iintsuku ezine zaphela iintsuku ezine ndiyawutshisa umzi wakho ndifuna ukuxolela asenziwa isenzo esinje Aphendula ngokwazi.